lero ndi tsiku la chikondwerero chachikulu pamene atsogoleri athu ma presidents athu ma vice presidents athu mchigawo chino chakwa mundikhululukira honorable Newton Kambala lero ndi tsiku la chikondwerero chachikulu pamene ife tinabwera nonkuti hayi make kukambira Malawi tosefe tili pano tikalembesa mapepala athu kamufuna passport kandi license kandi nchina chichonse pepala imalemba Malawi silemba chipani yayi ndechoyambirira chimene titsogoze pano ndikuti Malawi wabwinoyi tingapange bwanji kuti aliyense akhale m'malo mwake pano patakhala ndi 31 days masiku ochepa ambiri oti tipangire chani kampeni koma kampeni kumene kupitako ndi mmene zikuchitikirako zimafunika kuti aliyense apange kampeni momasuka tili pano kukambirana kuti kodi monitoring yathu kuyang'anira ujeni mavoti athu tingazayang'anire bwanji makamaka madera ena oti ife sitinayimitse chani makandidate komanso azinzathu ena sanayimitse makandidate kodi tizangowasiya mavoti amene aja kuti ena zakolole ayi zikufunika kuti ifenso tikirepo nzeru zathu tikhale ogwirizana kuyang'anira kuti mavoti amene ajawo amene apereka Malawi kwa munthu amene akufunayo akakhale m'malo mwake chinanso nchonena kuti zimene zimachitikazi zokhala ngati nkhanzazi kwa anthu amene akupanga ndale pano wina aliyense ali muno kuchipani chimene akuchokera akuzofotokozerapo nkhanza zimene anakumana nazo izizi si zimene Malawi amafuna Malawi wa John Chilembwe suyuyu Malawi wa Kamuzu Banda suyuyu Malawi wa Otto Njira suyuyu Malawi a Chihana suyuyu Malawi wa anthu onse amene anabwera mu mbuyo mwathu kuti tifike pa point iyi kuti anthu tikhale kuti tili ndi matipati Malawi wake sanatimenyere nkhondo kuti ena azizapwetekeka kumenyedwa kotcheredwa chani magalimoto kuti anthu afuna opanga ndale ine ndikuona ngati pamenepopo ife ngati atsogoleri tikuyenera kuti tiyankhulirepo kuti izizi sizikutisangalatsa tikangokhala chete angamboona ngati ndale zimene timafuna opanga ndi izizi ine ndikungofuna kuyankhulapo kuti ife ngati azipani zosiyanasiyana tikaona kuti lero abwera azapanga chipongwe chipani cha Ford ife a UTM ka DPP APP UDF zipani zonse zotsutsa kumangoyang'anirira ngati kuti sizikutikhudza sitikuthandizana chifukwa munthu akapangidwa ataki ngati akabweretsa chiopsezo pa chipani china chilichonse chimene ndachitchula paja tizizitenga ngati kuti ifenso azitani atipanganso chipongwe lero zili kwa ife mawa chipandani panzako nde tikazilekerera zipezeka kuti ife akutipanga chipongwe kena kuno tizasowa owombolana tonse zapeza kuti mendo tilibe timangoyang'anirana anzathu akudulidwa mwendo akuluakulu kwanji sitinayikepo gawo ndi nzeru ngati anthu okonda dziko lawo kuti izizi tiziletse zisanafike chani posakambika tufuna ati apempheso azinzathu azipani zina amene sanathe kubwera tsiku la lero kudzera zokambirana zimene zimakhalapo za zipani zotsutsa iwuyu ndi ubale oti tiyang'anire mavoti athu asazabedwe makamaka kuno ku Central Region ife pano ngati Vice President Central nenso Vice President Central ndi zipani zonse zimene zili masapota komanso anthu amene analembesa pano pa chigawo chapakati tikufunika tikhale ndi chani atcheru komanso anzeru kuti azinzathu asatibere zisankho ife ngati opposition chimene tikufuna tonsefe nchimodzi tikufuna kuti Malawi akhale wabwino okomera tonse koma kuti Malawi afike wokomera tonseso kufunika kuti mavoti anthu amene azapereke pa 16 September azakhale di voti imene munthu apereka ku Malawi izikakhala tikamakawerenga tizikati voti imene munthu anaponya osati ena abwerepo kumafuna uzatengerapo mphamvu chifukwa ubwino wake wachisankho chinocho palibe amene angapange nzeru zoyipa ife nkumangomuyang'anira nkumangomonirira tikakhala pa polling center paja timakhala mamonita azipani zosiyanasiyana pamakhala azipani zonse amene ali ndi candidate tikuyenera kuti tigwire ntchito limodzi nkumayang'anira kuti aliyense amene akufunayo ka ife sizikutiyendera ziwayendera anzathu kumavomekeza kuti
izizi ndi za Malawi chisankho chimene pa polling center imeneyo apanga ndiye ndichiti chimene chocho koma osati mpaka anthu akati tusezi kwanje kumati opyeza kumabwera m'makomo mwathu nkhani yake ya ndale yomweyi izizi ndikuona ngati palibe nzeru komanso si zimene zimayenera kuti zichitika ku Malawi mu chaka cha 2025 tikuona ngati tikubwerera mbuyo tikubwerera mu nthawi ija imene inali yotani yowawa ku dziko panopa tili ndi zipani zosiyanasiyana zambirimbiri chipani china chilichonse ngati sichinali nawo pa kukambirana kumene amapanga ma director of elections azipani zonse zotutsa iwonso ndiwe oyitanidwa kuti nawonso akhale nawo pokambiranapo tikambitsane kuti tiziyendetsa bwanji zinthuzi kuti wina aliyense azipanga kampeni komanso azikhala omasuka kuvala chitenje cha chipani china chilichonse muno mu Central Region kupanga ndale za smart zosatani zosakhaulitsa yayi ana athu asiye kugwiritsidwa ntchito ngati makasu kuti iwowo azipweteka azinzawo zimenezo zonse zimetutani tikufuna ifeyo tikufuna kuti ndale zathu zikhale zopita pa chitsogolo zoyang'ana chitsogolo zokhonza dziko munthu amene akumfunayo president wa chipani chimene chingapambenecho chikhaledi kuti ndi chifukwa choti amalawi anatani anachisankha osati chifukwa wina wake anayikirapo maganizo ake oyipa ndiye ndinangoti ndifotokozereko kumbali yathu kuti ife ndifosangalala kugwira ntchito ndi zipani zina zotsutsa kuonetsetsa kuti ndale zathu kuno ku Central Region zikhale zololerana zikhale ndale zangati anthu opemphera dziko lino ndi anthu opemphera sichoncho ndeti samayiwale kuti ndife ndani kuyankhulano kwa azinzanga ku UDM ife a UDM ndife anthu amtendere sitikonda mavuvu sitipanga nawo zimene zonso ndi anthu ena amachita kubwera kuzatiyamba koma ife sitimabwezera koma kusabwezerako sikuti ndife opusa koma ife ndife ana Mulungu timadziwa chimene tikufuna sitifuna kuti dziko lino lifike mpaka nolilowe mukhondo olikhale mapungwepungwe zimene zimachitika maiko ena chifukwa ena akanika kuvomekeza kuti nthawi yawo yatani yatha zimene zozosiza bwino ine ndinganene kuti kuno ku UDM mukaona nzanu wa chipani china chilichonse chimene sichali muno yayi kandi wa DPP kandi FP ka UDF kaya Ford kaya PP amene ngati apangidwa chipongwe muchitenge kuti munthu wa UDM sapangidwa chani chipongwe tizikhala okondana chimozimozinso azinzathu azipani zimene muli muno a DPP ka PP a Ford ndi zipani zonse zotsutsa zili kuno Malawi mukuona anthu athu kuno ku Central Region a UDM akupangidwa chipongwe mabillboard awo akuchotsedwa magalimoto anyamata pompano kunachitika incident ma constituency mu anthu omathamangisidwa ndi tunzi kwanje kumaphwanyirana magalimoto tikamuona nzathu akupangidwa chipongwe chimenechocho tichitenge ngati ndife kholo mwana uchakuzokhala ndani wathu ifeso tisalole zimene zidani zichitike ife tili pano kungoonetsetsa kuti aya Malawi amve kuti ifeyo ngati atsogoleri akuno andale ku Central Region zikuchitikazi sikutisangalatsa komanso si mbali yathu yachani ya ndale za pa Malawi zimene tinamenyera ufulu president wina aliyense amene anakhalapo pa mpando anakhalapo chifukwa anthu anasankha ndiye ifeso chaka chino chisankho cha Malawi chichite chani chigwire ntchito wina aliyense asabwere kuzasokoneza chisankho ndi malingolero achani a Malawi ife ngati UDM aliyense amakhala ndi chiyembekezo kuti president wakatani awina koma just because aliyense ali ndi chiyembekezo kuti president wathu awina ngati ife tili ndi chiyembekezo kuti president wathu akhoza wina it doesn't mean kuti nde kuti tatani tapangire nkhaza azinzathu ena kuti osasakaniko panga chani msonkhano ife tupanga msonkhano tulowera uku azinzathu azowera kuchani mbali inayi kuti aliyense apeze majani mavoti tiyeni fundo zigwire chani zigwire ntchito anthu asankhe ntchito zimene tikuwauza kuti tizapangira ngati Malawi anthu asankhe nzeru zimene tikuwauza ndi zimene watha kuona kuti izizi zimene zingatithandize ife ngati Malawi ndi anathupira chani chitsogolo ndiye kungotsindika kuti ndale zimene zikuchitika pano ku Central Region sizikupatsa chidwi yayi zikukhala zokhumudwitsa ndipo zikukhala zinthu zosayenerera ngati dziko lathu la Malawi izizi zisiyike tipempha ino akumeki ndi mabungwe owona za ufulu ndi anthu chonde makamaka ku polisi mafailo ndi alipo otambirimbiri nkhani zipani zosiyana zakadandaula kuti ife tupangidwa nkhaza kodi enawo mwamangapo liti kuti anthu tizidziwadi kuti ntchito yanu mukugwira
kodi ino ameki tu ndino anganira tonse ndifanano nde isamatengere kuti poti wadandaula ndi wachipani chotsutsa nde nkhani jeponderezedwe iyayi nkhani ine yonse imene zifika ku meki tikupempheni gwirani nayo ni ntchito ino apolisi ndino abale athu enanu ndino azichimwene athu musayiwale kuti ndinunso amalawi munthu akabwera dandaula wachipani chotsutsa tenganipo ni mbali gwirani chani ntchito amatilamule ikhale m'malo mwake tisayiwale kuti kuseli kwa 16 September tosefe bendifa amalawi kuseli kwa 16 September mulandu suwola mukaphwanya magalimoto athu mukakhapa anthu athu mukatizuza muyembekezere kuti after 16 September tikakumanabe kuchani kulamulolo lamulo ikagwire chani ntchito ndezize azibalangano amalawi amene amakugwirisani ntchito kuti muzitipangira nkhaza lekani ikatha 16 September iyi ena ndino azakuyiwalani azayiwala kuti anakutumaniso ni ndiwo mukhoti amakakana kuti akundinamizira sinamutume umakhala iwe ndi mulungu wako kumazifotokoza ndazibale yanga tentikondane tikamatha 16 September tosefe tili muno ndifa Malawi tipange ndale za smart zimene akufuna Malawi zichitike fundo ziyende pachani pa ground zimene tikufuna ifeyo zikomo kwambiri zikomo DPP oye DPP oye UTM PP afford ndukhulupirira kuti zikuyenda bwino Madamu Vice President komanso inu a Vice President Honorable Kangata mosataya nthawi mundilole ndipereke mwayi umenewu kwa Honorable Alfred Kangata kuti ayankhule ku mtundu wa Malawi zikomo kwambiri. DPP oye Professor Peter Mutharika oye baja ai afoda kumanena machine mari baja machine yeah VP kulisa klabanji malufunanga sache mandiro zai amino banji VP it was with my sister Helen, Vice President UTM for Central Region. Regional Governor, Honorable David Gambalame, GPP Nanjira, Director of Legal, DPP, and Chief of Staff, Afford, Director of Legal, UTM, Honorable Gambala, Advisor to the President, UTM, and Director of Relations, UTM. Ndena onsamire muri bano mulande mulemu wanu APP Afford komanso alibate nonse mulande mulemu wanu zambiri my sister Helen, Vice President for Central, wayankhula kale koma ndikupira kuti chimene amalawi amayembekeza lero kapena zimene amayang'ana ataona makaka awiriwa amaganiza ngati kuti we are starting the alliance the reason why mwina amalawi amapanga zimenezo ndikuona mavuto amene tina muno Malawi amene akumana nawo kamba kaboma limene lilephera limene analonjezedwa ndi zambiri koma zinthu
zimusiyana kwambiri chifukwa ife ma vice president a Central Region tidakhala pansi ndikuona mavuto amene takhaluma nawo ngati a DPP nkhanza zimene zakhachita ku MCP atapanga MCP for example Mponera komanso Mwansume ndi zinthu zambiri komanso kutengera kuti zimene zinachitika in 2020 masankho aja kwapeza kuti anthu amakhapidwa mmodera zambirimbiri a DPP anakhapidwa so tidakhala pansi ndikunikira kusenzo tinaona kuti ndi chabwino kwambiri kuti tikambirane komanso tipange umodzi tigwirizane magulu a ntchito kopanga secure mavoti a DPP mavoti a UTM mavoti a Ford ndi zipani zotsutsa pozindikira tonsefe tili ndi ndani mmodzi amene ali Malawi Congress Party pakali pano so tinaona chinthu chabwino kwambiri kuti anthufe tigwirizane kuti tiyende limodzi pa ntchito ngati zimene zozo ndiye kuyambira lero ifeyo ngati ma vice president a Central Region komanso zimene zina zotsutsa zimene zililete kugwira ife ntchito pa Central Region pano amene akuvupweteka okhawo amene akuvupweteka ndi mavuto amene ali mboma muno ajoina zimene ife tifuna tipange komene zimene ife taziyamba lerolo ngati a PP komanso a DPP ndi UTM zimenezi zithandizira kwambiri kuonetsetsa kuti ngati apanga ataki munthu wa PP ndikuti apanganso ataki munthu wa UTM ngati apanga ataki munthu wa DPP ndikuti apanganso ataki munthu wa Ford ndapanga ataki wa Ford ndapanganso ataki munthu wa Liberty zimenezi timafuna kuti tizi nene pano poyera kuti mtundu wa Malawi udziwe makamakaso tipeke chiyembekezo kwa anthu a Central Region kuti akavote momasuka adzatuluke voti yawo ifeyo azimana zotsutsa titeteza munthu amene atawina pa 16 akhale kuti yekhayo amene wavotedwa ndi Malawi pa zonse zimene tikupanga mavoto onsewa ineyo ndimakhulupirira komanso ndikukhulupirira kuti mulungu wina akudziwa kale nde tilole chifuniro cha mulungu chichitike pasapezeka anthu ena kunena kuti achidule pakati chifukwa cha mulungu eti tinapempha Amalawi muno Malawi utsogoleri tokha osati mulungu yaye mulungu ndi amene amaika utsogoleri pena paliponse zinapapa ndi m'Bible koma anthu anafika nthawi yake yonena kuti Ambuye ulamuliro woti ife tatopa nawo ndi anawasiyira kuti asankhe okha koma atasankha ulamuliro umenewo anakumana ndi mavuto ambirimbiri chimodzimodzinso muno Malawi tidafuna kuti yaya Ambuye utsogoleri munatipatsa Peter Mutharika sitinafune koma adanena kuti tipite pa msewu ndikumapanga mademo chaka cha thunthu kumapanga mademo kusankha okha Malawi osati chifukwa cha mulungu yaye koma utsogoleriwo wabwera watonetsa nawo zinthu utsogoleri wopweteka kwambiri ndi nkanakonda kuti ulendo uno chifuniro cha mulungu chichitike chifukwa cha mulungu chichitika bwanji chichitika kamba konena kuti anthufe tagwirizana ifeyo azipanife tiyike ma personal gains athu kumbuyo koma pogwira ntchito limodzi monga ine ndazangayo Helen pano pa Central Region ndikukhulupiriranso kuti azipanizi mzigawo zina apanganso chimodzimodzi chofuna kwambiri kuti voti itetezedwe tapanga draft agreement imene timene tisainane pano imene timati MOU imene muli ndondomeko yonse imene tagwira ntchito koma kamba kunena kuti director IUTM legal sanaione ndi tagwirizana kuti ayipange go through akapanga zimenezo ndi kuti tisainira magulu athu a ntchito imene tichitire koma kuyambira lero kupita mtsogolo ndi kuti ifeyo ngati DPP
region komanso ngati vice president Africa ngata ndizimane zotsutsa tiyamba kugwirizana limodzi komanso limodzi ndi UTM tonsefe tili ku position wherever alowa mboma ndakabambe it doesn't matter kaya alowa mboma ndi madotse mbewe it doesn't matter kaya alowa ndi lasichikomeni zimenezo zopanda ntchito kaya alowa ndi profesa Arthur Mutharika zonsezo zopanda ntchito chimene ife tikufuna nchoti pa 16 pano Malawi Congress Party tani kuti ndiye ndikulephera kuti ndiyankhule zambiri chifukwa kuti nangase zimene tifuna yankhule pano ndizokhala zimene tifuna mu agreement komanso kukana kuti pakhale zoyankhula zina zambiri mbireti wherever alliance yeni alliance ya national pakati pa UTM ndi TPP itheka zimenezo zitengera akuluakuluwo malingana ndi mmene akuluakulu ataonere kuti oda Malawi ndi ifeyo zofuna zathu masitoko mabiza a nyumba mwathu ndi Malawi amene akuvutika kunjaku chofuna kwambiri kodi ndi chani ndiye akazindikira zimenezo ndikukhulupirira kuti tipanga alliance yabwino yokuti tikugwirizana limodzi ngati national level koma pakali pano ifeyo a Central Region DPP komanso UTM vice president ndi chipani cha UTM region Central Region tagwirizana kuti tigwirizane limodzi popanga secure mavoti komanso mwina mapolosha zina ndi ena tikhale limodzi kupanga zinthu zimenezo because ngati awachotsera mabana onse kwa Isabweti ndiye mabana amene ayosaja nanga mavoti afika ndiye mafuna kukuwuzani chemwale kuti mabana ayosaja sanafike mavoti yayi imeneyo ndi operations ndikuti DPP UTM PP tipenga limodzi ma operations onse to make sure kuti zinthu zikhala chifukwa asamunelere kuti ndizimayi yayi tinthandize magwiro a ntchito pamene pazonsezi tifuna kuti DPP kandi UTM itochani kuti mboma koma ife chimene tikufuna choti Malawi amene akufika pakali pano tapulumutse mungachomwe mwa Malawi kuonjezerapo ngakhale tupanga maapproaches pakali pano tikamukhala zimenezozo pali ma constituencies ena amene a DPP muli makandidate mwina a UTM mulibemo mwina a UTM ali makandidate awo eti tifamene tione kuti tigwirizane limodzi because we need to panga support wa UTM chakumeneko kuti tithandize ngakhale tilibeka ngati tikupanga zimenezozo limodzi tikugwirizana limodzi chimene tikufuna nchokuti ifeyo mavoti athu akalanda umene kuti akalelezedwe so mwina kunjaku wena athu amatani iyayi iwo ndi mgwirizano umene ife tikupanga anthu a Central Region at regional level mulipese pano bwino eti zimene tikupanga apazi tikugwirizana at regional level DPP region and also UTM region PP ndo masokanso a PP kubwera Northern Region athu apakaso mgwirizano ngati umenewo ngati akufuna ngati nawo akuona kuti Amalawi atani kuti apindula Southern Region atosaka chimodzimodzinso koma chachikulu nchokuti ifeyo tagwirizana kuti tigwirizane limodzi UTM komanso DPP pano pa Central Region kuyambira lero mpaka mtsogolo mwina ineyo ndituzapanga msonkhano wangawo ngati ndikakhale msonkhano ena azapanga msonkhano a UTM simuzabwera nanga ifeyo a UTM akatipanga ifeyo invite ati misitapita
chifukwa chimene tikufuna nchoti Malawi Congress Party pasisene kuti tite tosefe tiko opposition. Right? So at DPP mukatifuna ku UTM ife tikane kuti UTM so ife sakabaya so kutibita kana kuti so kapitira abange ile menta abange ndabanga invite our vice president komanso the entire UTM PP zibali zose chakuti so kapitira abange tosefe taketi remotes ndimo amenewa ndona ngalo ndankula kwambiri koma nkhana yako njoti takulizana kuti kwicho remotes mara central region so muhambe awombere manja vice president yathu ndikukhulupirira kuti amalawi akuona zimene zikuyankhulidwa mnyumba ino ndipo patsogolera amene tili nawo apa onse ndi achinyamata ku UTM ndi achinyamata ku DPP ndi achinyamata ku Afford ndi achinyamata ku zipani zonse ku People's Party ndi achinyamata kusonyeza kuti dziko lino likuyenera kuyendetsedwa ndi achinyamata ake ndati ndipereka ulemu pamene timayamba paja a director amayi kuchokera ku chipani cha DPP mene tili na muno mayi kunje amene muli pakati pathu landirani ulemu wanu komanso ino mayi Emily India director wa amayi ku chipani cha UTM landirani ulemu wanu director of youth ku chipani cha DPP Owen Chancellor landirani ulemu wanu komanso ku chipani cha UTM Aaron Chweza ndi maudindo onse amene mwafika muno landirani maulemu wanu amayi ndi abambo munthawi ino mundilole munthawi ino ndipereke mwayi kwa atsogoleri athu amene ali kutsogoloku ndaona regional governor ku chipani cha DPP kuti mwina ngangotsirapo ndemanga komanso ndaona honorable amene tinaomba mpano honorable Newton Kambala amene ali advisor wankulu ku chipani cha UTM onsewa atsirirepo ndemanga pa nkhani zimene ma vice president athu dziko lino la Malawi amene akudziwa ntchito imene akugwira kuti aperekepo ndemanga mundilole munthawi ino ndapatse Jala mwamba DPP oye Professor Asabida Mtarika oye Afford UTM PP Kalila tunemeleza PP ayi za sibomo kwambiri slogan ya mbewe muri kumbutsa ulemu kwa ino vice president athu achigawo chino chapakati ku chipani cha DPP right honorable Alfred Kangata akhala kumene kuchiri ini ulemu apadera a vice president achipani cha UTM amene mwapangitsa uri mgwirizano wa lero uyende bwino ino a chief of staff ku chipani chicha cha Afford amene mwakhala nafe pano pachana zina achiume chifayena amupera pa radio achiume tiliso ndi amene amayang'anira za masankho ku chipani chicha cha PP nyamata wamphamvu kwambiri landani ulemu wanu a director amayi kunje komanso a director amayi India komanso director wa Nyamata ku chipani cha UTM kuzichula zina nalo ni jiwenza ose takugwira nawo ntchito komanso mwapaderadera Owen Chancellor ino ada mlangizi wankulu kwa kumbali ya Chinyamata Dayton Musa
amene muli pano komanso tonse amene wayenera kulandira molendo ndaona pa organizing secretary akabambe ndiye na onse otero osaiwala akuluakulu onse a UTM komanso a DPP PP onse moni nonse ankhani imene ili pano ndi nkhani ya akuluakulu makamaka ma vice president ife tauzidwa kuti paliso mwayi wina wakuti anthu tikhoza kukhala pamodzi kukambirana kuchiyendera limodzi ngati anthu amodzi makamaka a chigawo chino chapakati ndiye mwayifutukula nkhani mwayikamba nkhani ndipo dziko lamva akati mgwirizano ndi mgwirizano basi mgwirizana kwina kumakhala kumatheka udzayamba koma mapeto ake limakhala panja ndikugwirizana basi ndiye sa poti zinthu zomalankhulidwa m'malanguage osiyanasiyana mmeneno mwakambira apa tamva koma amene ali mmakutu wataniso wamva kuti ndamva VP Sento akuti ayi nkutheka tsiku lina kuti kuli msonkhano ayikuti mwakhoza kukhalapo zimene zokhalirana komanso achipani changa chakale UTM uchene tingati chani PP akhoza kubweranso nyimbo naona ng'oma zikuthetheka apa sonyeza kuti anthu fetu ndife amodzi tikudziwana kumene tikuchokera komanso kumene tikupita nkhani yayikulu ndi nkhani ya masankho amene alipo pa 16 pakubwerapa ine ndimaganiza kuti titachita masankho abwino chifukwa akatha masankhowa kuliso moyo wina kutsogoloko moyo umayamba komanso nthawi umapitira patsogolo ndeti matero kuti ngati ndi nkhani ya ndaleyi timangojoyina ungolowa basi kuti ine ndizitumikira UTM ine ndizitumikira PP ine ndizitumikira DPP ine nditumikira Malawi Congress Party pali nkhaniso pamenepo pali chifukwa choti basi tizikukana ayiso chifukwa zochitisa manyazi ine ndikanakhala kuti ndimatukwana a UTM lero takumana pano tikadapasana moni akuluakulu zofunika kumazitenga bwino ife DPP tayika manifesto athu kuti ngati tikusowa zolankhula pa misonkhano ndi vuto lathu koma chipani chatiyikira chani manifesto tikudziwanso a UTM nkhani imene ilipo APP nkhani imeneyi iliko afodi nkhani imeneyi iliko panonso tili ndi advisor wathu legal advisor honorable Pinga Njira akuluakulu pandale ndiye manifesto athuwo tigulitse moti mwatandilola pano kuti ndambogulitsa a DPP mwina mukadakondwaso zedi koma poti ndi tsiku tikagulitsa pa msonkhano ndikupeza kuti tisamakokanakokana wina agulitsa yake manifesto enaso agulitsaso yawo chani manifesto tikufuna kuti anthu agule anthu asankhe zimene wangaone kuti zinthu zimene zingatithandize koma zolozana zala motokwanizana ngati anakhanda pandale ulendo uno tichepetseni chifukwa ife chimene tikufuna nkulowa mboma sichoncho nanga ngati munthu ufuna ulowa mboma umalimbanaso nkulumana ndi anzako ayi ndiye mwatichitirachi taona aloni awa amatithawa tikakumana mwina udabwa kuti nkhani yake yandale koma lero akhala ndidayirekita wathu kusonyeza kuti pandale taona akhamba tinakumana kalekale lero pano tili limodzi muli ndi DRG akapute so timatero kuti pandale pamenera kukondana kulimba mtima komanso tizipeza kuti kuli mawa chifukwa zimene tingachite lero kumchitira mzathu mawa zimadzakhala zovuta ndiye ndikuthokozeni ineyo mlanyamata VP wathu ndi nyamata inunso kumene kuti kuli jenda ife president wathu ndi mbambo komanso mayi
Jeni Ansa Maiso. So zinthu zake usonyeza kuti zikubalance ndima amene wandimafuna ndipereke kwa amene anatinena kwa Kambala kuti nawonso akambala alankhule kuti kodi iwo ngati mlangizi wamkulu wa chipani chija cha UTM akuti bwanji chifukwa anthu ena kunjako mwina zinthu zisakuzimvetsa bwinobwino ino tatitsindikirani zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri sindichitaya nthawi nkunena ma salutations koma ndingonena kuti ulemu wanu wa VP UTM for Central Region komanso ulemu wanu wa VP TPP Central Region. Meeting imene tili nayo lero tinagwirizana kuti sitilankhula zambiri, ndiye inenso pano sindilankhula zambiri koma ndimafuna ndingonenapo mawu onena kuti mumodzi muli mphamvu. Ineyo mmene ndaonera ma supporters ya zipani zosiyanasiyana zimene zili ku opposition akufuna kugwira ntchito limodzi, mwinanso upambana zimene tikukambirana pano, si choncho? Ndiye malo molankhula ndi mtundu wa Malawi ndimafunanso ndilankhule ndi akuluakulu athu kuti anthu akufunirani zabwino apo. Anthu atopa ndi zimene zikuchitika muno m'Malawi. Tiyeni tichite zimene akufuna Malawi. Komanso ndimafuna ndipezerepo mwayi kuti tinene kuti mudziwe inu masapota ya zipani zimene zili opposition kuti si wonse amene akusapota anthu amene ali mpomawo amene ali achipani cholamulachi. Pala nzathu ambiri akuluakulu amene akuoneka kuti ali mpoma amene akumatiuza kuti angakonde kuti poma lisinde. Ndiye si bwino kuti masapota ena ya chipani chimene chikulamula tidzayang'ana kuti wonse adani athu. Pali ena amene adzapereka vote kwa president amene adawina ochokera ku opposition. Zikoma kwambiri sindikufuna kulankhula zambiri, ndagwirizana zonena kuti msonkhano wathu ndi waufupi koma ndikufunani zabwino zonse. Tiyeni tikumbukire kuti aliyense opposition akapangidwa ataki ndiye kuti ifenso tapangidwa ataki. Zikoma kwambiri zikusonyeza kuti Amalawi tsopano alimba mtima ndi boma ili likulamulira pakali pano tikuyena tichotse afune asafune mboma kutani. Zikoma kwambiri mosataya nthawi ndipereke kwa Vice President achipani cha UTM kuti atitsekere msonkhano wathu wa tsiku la lero, ndipo ndikukhulupirira kuti agwirizana ndi Vice President achipani cha DPP kuti tiyende bwanji kupita chitsogolo. Zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri zokambidwa zonene zoti tingakambe alese wakamba kaleti nkhani yayikulu ndione kuti tikamatuluka muno Amalawi akhale akumva kuti ku Central Region kuno ndi kwa wina aliyense. Palibe chipani chimodzi chimene chinganene kuti Central Region ndi pake yayi. Ifa UTM pa Central Region so ndi pathu, DPP so pa Central Region so ndi pathu. So awapipi ka afodi ka Liberty zipani zonse ka 200 zili m'Malawi muno na zonse nzoene kuti zikhozopanga nawo campaign pachani pa Central Region. Nkhani yayikulu ili pano ndionena kuti timve mtima mwathu tilimbikitsike kuti tipange kampeni mwa ufulu, osaopa, osatopa, osafowoka. Pena pali pose aliyese aponde akapange kampeni akakope anthu kuti avotele. Ine ndikusaka mavoti a Dr. Kabambe anzathu ausankha mavoti sa president asa Professor Peter Mutharika, ena ausankha mavoti ama JB, ena ausankhaso mavoti ama president onse tili muno tikhale pa ufulu ndi pa mtendere alese agwire ntchito. Amalawi asankhe tsogoleri kuchokera ku fundo osachifukwa amangika, aopsezedwa, amenyedwa, akhapidwa, aswesedwa mtendere zimene zozo tikuti ayi. Ife aku UTM tikunenetsa pano kuti wina aliyese akhale ndi ufulu opanga kampeni. Voti ndi mtima.
Saka enaso ako MCP wo azativoteraso ifeyo. Enaso ako MCP azavoteraso chani DPP. Enaso ako MCP azavoteraso chani PP. Enaso ako MCP azavoteraso chipani chimene akutani akuchifunacho. Malawi ndi watose. Anthu amene anataya moyo wawo kumenyera ufulu kuchokera kwa azungu, kumenyera ufulu kuti tikhale ndi multi-party, kumenyera ufulu kuti tifike pa tsiku la lero kuti tikuvala makaka osiyanasiyana, tapatsa ulemu wawo, magazi awo sanapite padera. Ife ngati ana mbumba za Malawi tipange zokonda Malawi. Wina aliyense apange kampeni yake mwa ufulu ndi mtendere. Pano tukamba zokuti ife ngati zipani za opposition tikateteza mavoti kuti voti inalese satani isabedwe. Tikakhala kumene kuchokera mama mpaka na madzulo kuyang'anira voti kuti chifuniro cha Malawi chitani chichitike. Palibe kuba mavoti m'Malawi. Amalawi anzanga, pitani mukavote munthu amene akumukufuna. Mukavotere fundo zimene mwamva kuti zikuthandizani pa dziko lanu. Mukavotere munthu amene asinthe dziko lino. Musakavotere anthu oti akuopsezani. Mukabox pachi alesa makalamo yekha. Palibe kamera amene muchamo asakunamizeni kuti wina kakakhala kuonani. Iye mukabandri votere ife ndo tidziwa. Palibe angadziwe. Vote umadziwa ndiwe ndi Mulungu wako. Kapemphereni mamawa Mulungu akuyankhuleni kuti kodi Malawi wabwino wa ana athu amene angakhoze ndi ndani. Kapangeni zinthu opanda mantha, osaopa, osatopa, osafoka. Pena pali pose pondani pangani kampeni azibale yanga. Mukaona munthu wa DPP akupangidwa chipongwe, akupanga chipongwe UTM. Mukaona munthu wa chipani china chilichonse chotsutsa, olo chimene sichili pano, ndikuti nafusa tipanga chani chipongwe. Chifukwa number 1 akupangira chipongwe m'Malawi. Ndimangofuna nditsindike pamenepo. Msonkhano wathuno unaloza azuma anzathu kuti zimene akupangazi si zimene tinamenyera chani nkhondo. Komanso chitsogolo kumene chikupitako palibe amene amvere chani voti. Ifeyo tamba kale zathu azathu sodipisa upangaso zawo kuti voti satani isabedwe. Koma pali modzi tikamayang'anana kuti wina alesa sapangire chipongwe tithamanga tiyenda sanga. Central region, district by district, constituency by constituency, ward by ward, aliyesa apange kampeni mwamtendere, asake mavoti yake. Amalawi asankhe anthu oyenerera amene akuona kuti athandiza pamoyo pake. Osaopa, osatopa, osafoka. Tikupanga kampeni pano kuti ma president athatani alowe mbuma. Ndi mawu amenewo ndimangofuna ndikuthokozeni inu a vice president athu a DPP ku Central Region. Anthu anena kale zambiri akutifunira zabwino. Izi zindindale, ife tonse ndife achinyamata. Zokamba kunjaku zimakhala zambiri. Olenaso mene takhalira pano pasakusangalatsidwa nazo. Enaso zipaniso zathu zomwe sakutani sakusangalatsidwa zazo. Koma ife tuna kuti chimene takwiya nacho kwambiri ndi nkhaza zimene tikumana nawo. Sizoona kuti VP Central DPP azikathamangisidwa ndi athu kwa Sunde kwafuna kwapanga chipongwe. Zimene zozo tikuti ayi. Sizoona so ine ku Central Region mulongwe momuno anthu azikapanga chani nkhaza. Zimene zozo tikuti chani ayi. Azibalanga Malawi konse kumene muli uko. Tienti pange chiganizo chabwino. Musiyeni wina aliyese apange kampeni yake kuti tipeze munthu oti atitsogolere dziko lathu. Azimayi osaziyang'anira pasi. Akakupangani chipongwe kandi wa DPP mukamona munthu wa UDF akupangidwa chipongwe, mukamona munthu wa PP akupangidwa chipongwe, ameneyo ndi m'bale wathu. Ameneyo ndi ndani? Osalola iyayi. Achinyamata ma director of youth athu. Chonde tikhale osiyana nawo. Ife tipange kampeni ya smart. Tikaona anzathu apanga zoyipaso, ife tisonga anthu omwe yayi. Ife tipange zinthu zimene asapita Mutharika amakhala akunenera. Zimene a Dr. Kabambe amakhala tani akuyankhulira. Ife ndife Amalawi first. Tipange zachani za dziko. Ndima amene wandikhulupirira nkhwanthayi yayitali. Tinanena kuti pano kunali kuti tikambirane zipani zosiyana za opposition. Titaona kuti mmene zikuyendera pa Central Region ipo sitingazilole sangatho kungokhala kuti anthu akaniko panga kampeni masiku atsalawa. Komanso ife ngati Central Region mavoti athu tateteza bwanji. Ndiye chipita chitsogolo tikuyitana mmene anatitsogolerera ma director of our elections azipani zotsutsa. Tufuna tilowese ku group yomwe ija
tikhale tikukambisanabe kuti kuyenda uku makamaka kupoyang'ana mavoti athu kuti tateteza bwanji komanso anthu athu amene akavotawo tsiku limene lichalo pa 16 september zidzakhala zotani kuti wina aliyense azapange chani voti yake mwamtendere. Tikhala tikukambisanabe, tikhala tikumanabe, tikhala tikuwunikiranabe kuti anzathu oyipawo asabe mavoti a Malawi. Ndi mawu amenewo ndingokuthokozani wina aliyense amene anabwera pano, zipani zonse ndonse amene anatikonzera meeting iyi kuti ichitike, kuti ife azipani akuluakulu tikhale kuti tikambitsane, tikambirane kuti mpaka nazathekadi Central Region yayi yatsegukatu. Wina aliyense aponde pena paliponse. Timasuke zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri manja. Ari pang'ono batsala pang'ono bomaliri choza pang'ono bomaliri batsala pang'ono akati pang'ono bomaliri batsala pang'ono bomaliri choza pang'ono bomaliri choza batsala pang'ono. Zikomo kwambiri our Vice President Madam Helen Chabunya, our Vice President Honorable Alfred Gangata. Sichoncho ndi ma Vice President athu achinyambata okhaokha zimene akugwirizana nawo akugwirizana nazo iwowa ifenso tili pambuyo pandani achakwera achoke asachoke. Bwana President, Madam Vice President, teni ndikhulupirira tafika pa mapeto pa ntchito yathu ya tsiku la lero. Zikomo kwambiri amandikonza Vice President kuti ayankhulekonso kumalizitsa ku mtundu wa Malawi. DPP nanga madero mbele mwezi kutseka ina kusatseka amari alidele mpulungurene na eti sai ndawira satani so tukupangana ndatsike mbele mwezi mbele satseka amariro ngati ndiye pali mkulisa pamenepo. Okay, mwachidule ndimafuna ndinenetse pano komanso ndunikire kunena kuti monga mukudziwa kuti ife ndi chipani cha DPP pakali panopo nchonena kuti kafukufuku adanena kale akuonetsa kuti ikutsogola DPP ndi 45%. Eti ndiye ndichifake nchofunika kwambiri kunena kuti anthufe tikapange secure our 43 chani kuti percent. Ndiye kuti ndimene tigwira ntchito ya UTM komanso kupanga secure voti yathu anthufe pakamazafika pa 16 pa cham'ma 9 o'clock usiku kudzakhala kuti president wadziwika kuti wadziwika kale. Komano ndimafuna tikuwuze kwambiri unena kuti chofunika kwa chachikulu Malawi tapulumutse mavuto. Ndife anthu akuluakulu palibe mwana pano eti ndanena kale kuti panali agreement and by agreement imene makidwa prepare ine kumbali kwathu as my leadership anapanga approve ndipo apanga approve and my director of legal is here and also chitula mbono kuti ifeyo as DPP chofuna wachikulu kwambiri a president athu process asabira muthalika chimene anaona popangira approve that agreement kuti kuyesha mozi ndi UTM chifanena kuti Malawi kunjako akutani kodi akuvutika. Chifukwa chimenecho ndi chifukwa ndipatsa mphamvu a president athu kuti mupite mwakhale limodzi ndi a vice president anu a vice president a UTM Helen Chabunya pachifukwa chimodzi monganonera pano kuti anaona chofunika kuti mtundu wa Malawi ukuyenera kuti upulumutsidwe. Mmene kutsindika magwiro ntchito gwagwira ntchito limodzi chifukwa tikamayamba akasa mawa upangana atayinoka kunjaku MCP kuona zimene ife tupanga pano tiwene tipangenso kuti kunjaku anthu amve kuti upanga chani tikamakhota zozidani kuti zizithandiza
ndikakhola kupita zinthu zisiyana kuti zitheka kali mmene mabwera kuno timadziwa kuti chifukwa tipange agreement and agreement inachitika kale onene kuti director of legal sanaione bwinobwino agreement yofuna kuti akaione kenaka tipitirize ndi mambo athu osaina that agreement mulifuna zinga pamene muzipefe tapanga kubwera kuno timafunsa sina that mgwirizano umenewo mmene gwire ntchito ifeyo ndi ITM pano pa Central Region ndifantha akuluakulu tidziya nkhule tikuchita pano pa ngati kutuma Malawi ine ngati vice president ndiwendo yankhule mmene ndabwerera muno komanso ndazathuwa osati pangezo ngati ana iyayi kufika kuchira kwa Malawi akotani kuti akutiona tikuvana eti nanga simusobwera muno simunauzidwe timauzidwe eti so agreement imene kakonze akhala iwunikira ndiye kuti tikuwuzaniso muiona iza mwina soft copy kuti agreement imene napanga ndi kuti sonaonse Amalawi so aone kukhala kuchoka Malawi kuti tinapanga chigazo chabwino kapena chigazo chanu kuti cholakwika zimenezo ndi mgwirizano wanu pano pa Central Region mgwirizano wa national ngati akuluakulu wanga amve kuti Amalawi akuvutika abwera nkunena kuti nkwambana Malawi chifukwa amene akuvutika ndi Amalawi sikangata sachimpinga njira si Heleni yayi koma Amalawi amene akuvutika akwakauma amene akusolola pamchere ndi amene akuvutika ndiye tisamangike pano ndikuti my sister here ali ndi pressure alipa mmene anabwerera siminali pakali pano pressure yachiluka palipa tikuvana kaya ndiye ndimpempherere kuti pressure imeneyo above overcome tikuvana kaya chifukwa anthu ena aso kuitenimo kuitemuka kuti kodi mmene mukupitiranji chifukwa nawonso alisoni mapersonal gains awonso amene safuna kugwiza naso sakugwiza mauziyayi ndiye tipange sola Malawi athandizike tikuvana eti TPP pakali pano ili kandi 43% pakosakochepa kuti zinthu zisiyane kuti zitheke ndiye tiyeni tigwirizane kunjaku ifere ambakale panomangala anyamata a Central Region tingomaliza kulana kuti kwatsalako ndi magazi angati mwina atunikire pene papa komanso titsindike kuti ifeyo tikepo tsogolo tingofuna kuti akaronjezere ndi mawu amenewa ine ndikuthokoze nonse amene mwabwera pano amene munabwera atolankhani komanso a DPP a UTM AFOD PP kuti mtima umenewu ndi wabwino munamva nkani yako chepa ngakhale zinthuzi timazipanga ifeyo ITM komanso a DPP koma nanunso tumutumizani so chikopeyo kuti muione atero of legal mwatumizira PP kuti aone that is soft copy kuti aone APP komanso achane AFOD komanso alibate aone zimene zili mmenemo kuti ntchito tikule mwantundu wanji komanso mweyaso anthu amene akutionera aonenso pa social media kuchokera ku social media chimene tabwera muno kuti agreement ayione for sizobisa yayi tikupanga zinthu zizi for the sake of Malawians it's not for Africa ngata kapena Helen amene ndani yayi koma amene amene kuti amene akuvutika ndiye mwipanga share kuti oyalesa agreement atani kuti ayione akuluakulu kumtunda koko talolera nani musaperekesiyana badzana anthu amene akuvutika kudziwa tisanamizane bwabeti kudziwa kuti sizingatheke koma ana akonese nduyo tate tisakhale mkhwidzi ona awineyo awine Amalawi apulumuke tonsefe tili pano kuti tithamangise Malawi Congress Party muno Malawi sino chokodi ndipo amenewa vice president ITM atsika kale anayankhula atsika kale nanenso ndikutsikaso sankhano umenewu kuti zimene zakhulidwa pano ndi zimene ife nabwerera kuti Amalawi athandizike koma chifukwa cha pressure zangayo I think zinazo zitheka yayeti ambuye autitsogolereni zomwe kwambiri zikomo kwambiri tentaombere mmanja vice president a Central Region tikukhulupirira kuti pamene tafika patsopano izaziyamba atsogoleri amenewa ndikukhulupirira kuti kutsogoloko zitheka teni tachotse anthu atizunza kwa nthawi yayitali mosataya nthawi ndapempha chana titsegulira ndi pemphero kuti azitsekereso ndi pemphero zikomo kwambiri
Tiseke maso tipemphere. Ambuye tikudalisani chifukwa cha mwambo umene wakhala ukoma okhatamira ndonunkhira umene watipangisa kuti zipani zonse maka ku chigawo chino chapakati kuti tikhoza kupanga mgwirizano kuti titetezane ndi chingoti Malawi aphulidwe pa moto ndi mavuto amene ali nawo lero. Ndikukhulupirira kuti mukayamba ntchito yabwino simmayirekera pa njira. Zimene ana anu akambirana kunoku akuluakuluso kutundaku akambirana zomwezo. Ndipo ife tikupemphera mokhulupirira kuti Yehova pasanafike pa 15 September china chake chachikulu chichitika. Ndipo kuchitika kwa chachikulu chimenechi Malawi sakhala chimozimozi. Pamene anthu akubwerera m'makomo mwakwawo mwateteze, mwayang'anire, mwapasebe luntha ndi usogoleri onse kuti voti imene takaponyedwe pa 16 September 2025 ikatetezedwe ndipo owinayo akawine. Ambuye takuthokozani muzonse, lidalisike dzina lanu pamene tikunyamuka pano, mtendere wanu ndi chisomo chanu chiyende nafe mu dzina la Yesu, amen. Aposo ndi pamtsiriziro pa msonkhano umene zipani ziwiri za DPP komanso UTM anayitanitsa kuti alankhule ku mtundu wa Malawi. Mfundo zomwe zatuluka pa msonkhano umenewu zipani ziwirizi zikufotokoza kuti iwo alowa mu mgwirizano, ngakhale mgwirizano umene sudatsirizike bwinobwino kusayinira kwake, koma kuti alowa mu mgwirizano oti agwirire ntchito limodzi kuteteza voti yomwe Amalawi akuyembekezeka kukaponya pa 16 September pano. Akufotokozanso kuti iwo akufuna agwirire ntchito limodzi maka kuthandizananso kuti zipani ziwirizi zisalandire chipongwe kapena chiwembu kuchoka maka ku chipani cholamula cha MCP. Koma ndicheze nanu kaye mayi Helen Chapunya tili pa kanema pa ndimati ndicheze nanu msonkhano umenewu poyamba kunja kumomwe zimamvekera momwe anthu amayimbira panjapo masapota za zipani ziwiri zimenezi zimaonekatu ngati mwina pali mgwirizano wina wake. Tangoona mutamba kulankhula panjapa pachitazi kusonyeza kuti sizomwe anthu amayembekezera. Masapotazi achipani amadziwa kuti kukuzakambidwa nkhani imeneyi. zikoma kwambiri poti pasampata kuti tifotokozerere. Lero inayo zakambirana kuti pa Central Region mavoti athu tapanga tatetezera bwanji, tapanga sekiwa bwanji. Ife monga UTM tindi chiyembekezo chonse kuti pa 16 September President wathu Dr. Kabambe akhala President wa dziko la Malawi. And sifuna wina aliyense atipange intimidate atisokoneze pa kampeni yathu. Ife zankhaza sitipanga nawo. Tifuna issue based campaign. Nefe tikamayenda kumafotokozera Malawi fundo zimene zikufunika kuchitika kuno Malawi kuti economic engineering pampando. Nde munomo muli zipani zosiyana-siyana tinali ndi chiyembekezo kuti kukhala zipani zambiri zotsutsa kuti tikambitsane kuti pa Central Region kuno kodi kufika ka campaign tizipanga campaign momasuka komanso monitoring yathu ya vote security yathu iyenda bwanji. The main agenda of this meeting was that. Utsogoleri wa chipani kudziwa za watu wankano machitika filuko. Uyu sunali msonkhano wa chipani wa Tulankhani wokha unali kuti anthu azipani zosiyana-siyana tinakumana mu nyumba yomata kukhambirana kuti kodi tingapange sekiwa bwanji voti yathu kuno kuchani ku Central Region. Kuti aliyense azikhala ndi mpata opanga kampeni momasuka komanso mavoti athu tikakaponya. Ife UTM tikamakavotera Dr. Kabambe kuti voti yake imene taponyayo ikagwirire ntchito. Munthu asakati opyeze, munthu asakati bere. Ife tikuwatsimikizira Malawi kuti palibe angabere chani abere voti. Voti imene akaponya Malawi ndi imene igwire chani igwire ntchito. Ife tikuwapempha Malawi onse ndithu kuti asatekeseke, asabwere mbuyo, asaope, asatope, asafowoke. UTM tikulamulira chaka chake chino. Tathokoza zikomo kwambiri. Ndithudi pamenepo Helen Chapunya amene ndi Vice President wa chipani cha UTM kuno ku Central Region kulankhulapo pa msonkhano umene wapa tili ndi Alfred Kangata Vice President Central Region DPP. Anthu tukunja ku tisakambe kunja kwa hotelo ino koma panja penipenipa anthu momwe anafika ndi mabokoso kuimba nyimbo zokhala ngati awiri ino muli mumgwirizano kale koma mutangoyamba kulankhula anthu panja apa panachita kufowoka. Ndinadira anthu kuti amene akufowoka ndi mwina zimene amaganiza zichitike mwezi zimenezo koma titero kuti zonse ziyenda bwino mwachidwe. Mukukambirana zotani kumeneko chifukwa ngakhale nkhani yomwe munabwera nayo lero ikukamba zoti
mwakuchita mgwirizano kuti mugwire ntchito limodzi kuteteza voti pa 16 september. Inu tikaonanso momwe anayankhulira Kambala zikukhala ngati kuti mukufunitsitsa atsogoleri anu atakambirana kuchita mgwirizano. Mukumakamba zotani kumeneku? Tinene kuti kwatsogoleri kulibe movement zikuchitika chapasipasi. Kafe choyamba kuti chinthu ichi sina kuti fesi tikufuna amene tikufuna kupanga tsogoleri. DPP ilikabe tsogolo ndi 43% imene kupanga lidi muno Malawi zipane zonse. Kuyambira MCP DPP tsogolo, UTM DPP tsogolo. Ino mwapopa mwana afu employment amene zikuyendera. Ndiye singalene kuti fe tikufuna ndani ya. Ndiye mwachidule tinene kuti aliyense amene angafuna kubwera kupanga president DPP ngomasuka ndipo ngolandiridwa. Abwera Ford, abwera Libate, aliyense akulandiridwa ndipo asenda agreement ndi DPP. So awawa ngatanga bwere so UTM murapanga agreement ndi DPP at national level. Ndiye kuti nawonso talandira. Abwere iwo wasati inu mupita kumeneko. Ndi mbali zonse zimene awene okambirana ndi kugwirizana. Koma ife kuti maka unga mona kale ndi zanga Helen limodzi. Timamvaso mukuchula OPP afford koma sitinaone kuno akuluakulu azipani zimene zikutanthozani. Izinazo ngati PP sanche kuiona that agreement. Then wafuna kanje mwayi kuti ayione kena kalisana limodzi. Tathokoza zikomwe. Ndithuti pamene ponso kufika pa mtsiriziro pa ukupatsirani zomwe zimachitika kuno ku 44 mzinda wa Lilongwe komwe zipani ziwiri za DPP komanso UTM amazalengeza ndithu kuti aganiza zoti alowe mu mgwirizano oteteza voti yomwe Amalawi akukaponya pa 16 mu nyengo imeneyi ya kampeni. Kufika lero ndipo lero zomwe zimachitika kuno kubwera kwa zipani ziwiri zimenezi pa msonkhano umenewu anthu ena kunja amayembekeza kuti mwina pano paulutsidwe zina ndi zina koma zimenezo ndithu zomwe zalengezedwa pano ndizoti awiriwa alowa mu mgwirizano oteteza voti komanso mgwirizano oziteteza okha kuziwembo zomwe angalandire pa nthawi ya kampeni. Ndeti tsindike pamenepo zomwe zachitika kuno sizoti kapena zikutanthauza kuti zipani ziwiri za UTM ndi DPP zalowa mu mgwirizano ayi koma Central Region ma vice president